D acu i d lmeɛna n wawal-agi n tezdeg? Am akken i wen-d-nniɣ yakan, ur d-ufiɣ ara win i yessawḍen i d-yerr usteqsi-agi. Ihi xemmet mliḥ uqbel i d-tǧawbem, axaṭer mačči d ayen akken i tettxemmimem. Lameɛna mi ara tfehmem lmeɛna-ines, tamuɣli-nwen fell-as ad tbeddel. Tezdeg, lmeɛna-ines, twejdem? D akken ad tɛiceḍ ɛla ḥsab n wamek i k-yebɣa Sidi Ṛebbi si tazwara. Ad twehmem, meɛna qqimet yid-i. Annect-agi ur icudd ara kan ɣer tuzuft, meɛna ɣer yal tiɣmert n tudert-ik. Ma yella tettɛiciḍ ɛla ḥsab n yiswi i d-ihegga Sidi Ṛebbi i tudert-ik, ad tiliḍ d win zeddigen. Meɛna ma yella ur tettɛiciḍ ara ɛla ḥsab n yiswi-agi, ihi ur tettiliḍ ara d win zeddigen, ama deg wayen yeɛnan tuzuft neɣ ayen nniḍen. D wagi i d lmeɛna n tezdeg.